Hola amigos de Mecánica Center. Si tu auto tiene rebotes excesivos, ruidos extraños al girar o desgaste irregular en las llantas, es posible que la suspensión necesite una revisión. En este video te mostraremos cómo identificar un amortiguador dañado, cuáles son sus consecuencias y por qué es tan importante un mantenimiento oportuno. Quédate hasta el final para conocer nuestra recomendación. Dentro de los signos más comunes que nos indican que tenemos que revisar nuestra suspensión es cuando notamos que nuestro vehículo tiene rebotes excesivos, tiene ruidos extraños al girar, frenar o transitar por caminos irregulares, falta de estabilidad en curvas, tenemos desgaste irregular en llantas y nos cuesta frenar o hace ruidos al frenar. Aquí tenemos el ejemplo de un amortiguador ya desgastado. Ya lo tenemos desarmado. Esta parte de la suspensión se conforma por el amortiguador, el resorte, tenemos de este lado la base, tenemos aquí el cubrepolvo y el amortiguador y con su goma de rebote. Los amortiguadores normalmente tienen una vida útil de 4 años o 60,000 kilómetros aproximadamente. Podemos ver que ya no funciona porque internamente los amortiguadores llevan un aceite. Cuando el sello interno se rompe, empieza a escurrir todo ese aceite que trae adentro. Si podemos ver en esa parte, pues ya está mojado. Y al momento de desarmar, nosotros, aparte de esta señal que tenemos de que ya no tiene el aceite, nos damos cuenta que ya no funciona porque la función de un amortiguador es que cuando baje, automáticamente tiene que subir y pues se queda completamente pegado. Eso pues es una señal de que ya no sirve. Entonces por eso tenemos ruidos en suspensión. Al momento de que ya no amortigua esta pieza, pues empieza también a deformarse lo que es la base y comenzamos a tener más ruidos. Nuestra recomendación es revisar la suspensión del vehículo porque un amortiguador dañado empieza a dañar llantas, comienza a tener mala estabilidad en cuanto a la dirección. Eso quiere decir que cuando uno pone el volante derecho, el coche se jala ya sea para la izquierda o para la derecha. Entonces tener amortiguadores en mal estado conlleva a que otras piezas se dañen, empezando por las llantas, y eso lleva a un gasto mayor. En esta llanta notamos un desgaste irregular cuando hacemos la medición y tiene lo que nosotros llamamos comúnmente como escamas. Si te das cuenta, en esta parte tiene desgaste y se va botando el caucho. Eso es porque los amortiguadores ya dieron la vida útil. Entonces comenzamos a tener problemas de que el vehículo rebota mucho y pues las que sufren primero pues son las llantas. De este lado tenemos que el dibujo de la llanta ya ya está más liso, y si te das cuenta de este lado aún tiene un poco más de dibujo. Eso porque por el mismo desgaste de los amortiguadores la llanta recibe un desgaste irregular. Finalmente ya tenemos la pieza instalada. Esta es la pieza nueva, amortiguador nuevo, cubrepolvo nuevo y la base es nueva. La recomendación es que cada servicio o cada 6 meses hagan una revisión de suspensión para que su vehículo tenga el mayor confort. Recuerda, una suspensión en mal estado no solo afecta el confort de manejo, también compromete tu seguridad y puede dañar otras piezas de tu vehículo. Te recomendamos revisar la suspensión cada 6 meses o en cada servicio para evitar problemas mayores. Si notas alguno de los síntomas que mencionamos, acude con un especialista. Nos vemos en el próximo video. Mecánica Center, tu vehículo siempre listo.